Hay 5 fuentes, 5 grupos de fuentes, pero vamos a agruparlo por categorías para que te sea más fácil identificar de dónde puedes sacar la inversión para arrancar o crecer tu producto. La primera, la fácil, la básica, la que todos conocemos, dinero propio o de amigos cercanos. Blizzard arrancó con cada uno de los fundadores poniendo $10,000. Unos de esos $10,000 se los prestó la abuela. El dinero puede venir de cualquier grupo, cualquier conocido o tuyo. ¿Cuál es lo bueno de velocidad y confianza? Tú sabes que si te presta tu abuela, es raro que se vaya a manchar con los impuestos. No creo que llegue y te diga, ¿sabes qué? De esos $10,000 me vas a pagar el 25% anual. Su madre. O sea, A la vez. no va Manchada a la pasar. abuelita. Aparte de que pues hay menos burocracia, la abuelita no te va a decir, uy, me firmas este papel, quiero ver todos tus papeles, tu proyección de ventas. Te vale verga, ella te quiere ver feliz.